Hello, Malama. So baby, show me some love on your time, and I will show you some love on my time. Oh, you already know you want to. You already know. She said, hey, darling, you've ever heard it like this? I'm trying to get you away from the mix. The way you get it on me heavy, it's up under you. Baby, we can make it happen on the avenue. Baby, we can get slacks on the avenue. Nobody ever held your back, so I wanna do. I'm back, oh, yeah. So about it, baby. Only bring out the bed as you said. I don't really kick it like that. Not about nothing, I can turn you up and you. Hello everyone. Piveni. I hope all is well at home. Pia ofa pe okumo. Taktahalau mali lele mai pe mi hono taktahatuliki. Ki e fia mahalo etau live he Piveni. So I welcome you all. Pia mahalo kusai ke tau kamata aki pe ai anga maheni. Ko e tau tuku hai kololia pia mo e whakamalo mo whakawhetai ki tau eiki. He tau au sia mai ai. He fia whakakoloa koe ni. Oku ata e o whalahi mea te au, pia o whakawhiawhia au pito ai toi asi mai ke tau whisio whaki i he ngalu ea i he whiawhi koe ni. Ko le peke hu whanga he ngai whakatapu o au whaki atu mei he ngalu ope i he malae koe ni o e Facebooka, my social media. Ko ia e ke tau ngau e aki pe ngai whakatapu ko iang moanga maheni kai hoko atu e tau live. Mo ua he ahoni, mo alahi a pito he ahoni. Kai hange koe lau. O tau i vilahi pe tau tolu ngahi ngā ue koe ke tau whai i he mea ko tau loto aki. Nā ai ke u ki i whakapiko piko he Piveni, pe au pe he ko tau ngā e tau mea ko tau loto aki tau pe he. Nā e whakapiko piko nai a mea he taim koe nane whakakau i ai hange koe tau manatu ofa ki he tangata eki ke Akilisi Pohiva. Kai ke utu ia na e mamohe, kai ke utu ia na e whaiaha no taimi lahi ki ai. Pea mohono family, pea mohono taimi ke whaiaha no ngahi loto. I he ene turi fua ke ngahi ngā ue ko eni o ku na ne mate aki i. Pea tau kau mai mo ki tau tolu whakataha i hono mate aki i. O ku o te ofa ki mai whakaapapalahi ki he tōtako tō ape. Mei he maolunga ki he maulalo. Mei he taulekeleka ki he whangaki i kaureka. Ka pā o kumoulava mai o tau whailoak whiawhia he Piveni. O ku o whiawhia au pito ke u asi mai ke hoko atu e tau talanoa i he e tau pēsi. Pea moe pehe foki ke tau talanoa ki a ngai mea. Te tau sio atu te tau lava o whahinga tokoni i he malae koe ni oi te ke whakapolitika le.
O kuiai ai ahoni na lahi au pito ai meiri mai ngai me a kehe kehe. He ngai me a kehe kehe. O a au ki he meiri mai me ana e ka wahano tā parasia rubbish. Ka ko me e ki mui. Ko me a ko ki mua. Ko whio atu pe au ai fiha. Ko whiwhaka atu ai fiha ai tatau pe Palestini kona mau executive I pato Nusila. Mai Palestini kona mau tolu kone he PTOA INTERNATIONAL. Ai mau sia ke ngai ngā ue ko lava me tonga me he e tau kau me he tau poate pule. Me he tau kau whafofonga. Ngahi polokalama le tio kotoa pengunau asmai ai ki mua. Ngahi whaka eke eke. Misi Sika, ko sea. Ma tenta pueluelu, Siaosi Pohiva, pehe ki a mo ale finau. Fakafia au pito. E tau whanongo ko nau ngahi leo ki ngahi mea. O kunau, what they up to actually. Ngahi mea ko hoko tia nau ngawe, ngahi mea nau sio ki ai. Toi fakafia foki, e tau mamata atu ki he e nau lava atu e nau ngahi a ahi whakawāhenga. Lava atu e nau a ahi whakawāhenga ki o nau takta wāhenga. Whakamāwhana e tau sio ki ai. Ko ai kau mui mui. If you take some time out, ke whakakau na ke kau mai ke mate aki I mo e teke mui ko ni he visone ai patoa. Ko ngahi oni mea ko ni o ko fakamatala'i atu. Ko ngahi mea e ton ke whae mui mui. Ko ngahi mea e whae kia toka ngā. Ko ngahi mea e whae kia sio. Ko hae mea tau poate na nau whae. Ko hae nau ngahi polokalama. Ko hae nau ngahi whakotūtu'u. Ko hae ngahi mea nai o ku nau sio ki ai whakaelao. Nā hangai whai hala u nau pehe te nau hopo'i. Koe hana e ngahi ngā unu ai pule anga he taimini o ku tae tau. Pea ngari o ku tae ofa. Ngari o ku whakatiki tāto. Ngari o ku ngahi mea ko o ku nau hanga o mai. Ko ngahi mea e tonu koe ke nofwai e tau kau poupou. O siofi. Ko ia ko fie ko talanoa pe ko ki ai pe ko mawhana lewa ki talanoa hange ko ni ko e mea ko e taki. Mea ko ngeau e ko ai taki. Pe ko e taki lelei. Ngeau e ngai ai taki lelei. Ko e ha ai ngahi tō o ngā mo ui, ko e hā ai ngahi whakafōtunga, ko e hā ai ngahi nau o ku tonu ke e mau e hataha o ku ne taki, pe tene tataki, ha whaahinga mea pe ko e siasi. Pe koe taki a whonua. Pe koe taki hakau taha. Pule ngeau e, taki ngeau e. Koe hanai hiho o whatonu lea a au. Pea moho mahino a au. Kai pehefo ke mahino a aku. Ko hanai ai taha u te pehe e tuku e te whalalaki ai. Koe uhinga, koe ngahi nau. Ko whakaleke si aki a whakanatula, kai pehe kia ngahi tare niti ko tau sio, mata, pea tau, tuku e tau tui ki ai ko uhinga, he te tau whalala, tene tataki ki tau tolu, pe tene tataki hako ngakau, pe ko haki whaahinga kakai, ki ha mea o ku lelei. Ko mea ko o ko whitala noa ta he whiawhini.
tau koe tau patoa foki. He? Nā tau o mai. Mainly and mostly oi kau poupou koe uhinga ko e sino o Samuel Akilisi Pohiva tapange moia. He? Ko uhinga ko tangata nei askimua. Ko tangata nei tataki. Ko tangata ni na ane kamata mumeni ko eni o patoa pe ko e pati demokalati ai o tumotua ngā ofa. Tau sio atu leva ki he ulunganga o Akilisi Pohiva. Kai keu ilo e awia, he ko os ilo pia tāpalasia mai koe mei he ngahi whahai kehe pia mahino pe ia. Me he timi usu, kingdom politiki, kai ke hanau lea lelei anau tolu. Ai peni ihe unau tala noa whakaapa-apa, but mostly ko uhinga koe nau whakakau koe na e fie. Ko uhinga koe tae mahino koe o hono ai ngai foi lao e ono mo e tala e to o mawhai maha. Naka ki ahanau fu whakaapa-apa whewhe. Oku ikai ke tau fu expect e nau tolu ia ke nau whai hangahi lea lelei, mo ngai talanga lelei ke taki koe ni. O tau ofa ta tolu ai, pe tau mui tau tolu koe unga koe ne ngai to o ngā mo ui, pe a mo ne to o ngā whakataki. Ko iai o kou sia tu koe ki ai. Ko nau mea pe tala au fie to o mawhai, fie taki. Ka kia koe mo au iho mui mai. Mo mea ko uke ilo koe ki he patoa, mo mea ko uke ilo koe kia Akilisi Pohiva. Teke pehe nai, ko tangata ai ni na ane mau ai ulunganga fie taki. Teke pehe nai na ne mau ai ulunganga to tonu o hataha ke ne tataki ki tau tolu. Teke pehe nai na e hoko ia, ne ngoko mamau atu, ka na e hoko ia, ko ha example kia tau tolu kone o tau hoko atu i he ene, i he taimini ko e si ene malolo. Ko e kutari koe a aku, pea ko au pe ia. Pea kai ai peha haki pe setia o tau kau mui, o nau pehe, o nau agree, pe o nau tui mai ke he kutari a aku. Ko pehe e au, na e kai keu ilo e au. A Akilisi Pohiva ko hataha o ku fie taki. Ke pehe ke fiha. Mea pe nau ilo ki ai, he was humbled, he was respectful, in regards ki he tu'i mono whale alo, pea tu'i moi kuini moi whale alo moi kau roiolo. In regards ki he kau hou eiki kai pehe ki a tau tolu koe ni kakai. Ko e ku mahi no ia, ko mea koe na ua usia, ka koe ni. Na ke pehe ko tangata na e anga whakaapa-apa, ai taki koe ni, te pehe atu iyo. Ko tangata e nia na longoa i he right place. Na toki ilonga pe longoa ai a Akilisi Pohiva i he loto whalea lea. He? Ko ngana aluia ke whai no whatongia. Na aluia o whai mateaki e ne ngeau. He? Na ke hau ia longoa ai na ke ia mohataha. Pea no wa ana mohataha ne nao na ki whare hopo. Nao pe nao ke lau. Pea ko ne osi pe ko ia. Pea na whoki mai. For example, tau pehe pe tau sio koe ke pale e mia koe oi taimini. Nana osi hopo whoki mo Akilisi. Nana osi hopo mo Akilisi. Peaha. Pea fie kandidati pe koe a Pohiva tu yone toa. Pea ne kolosi hake o kole. Ka pau na ke te ke whakapofoe ka pau ko whainga taki a ngeni. He?
Ka pauna te o si hopo mo ia pe te alato pe hato o kou fie kau atu o kou tui ki ho mea ku mate aki I pe kou loto ke ukau he kau mui mui pe kou loto ke ukau whakafofonga I mai ke ukanti te iti maai patoa hiri ko iana mo o hopo. Te ke pehe te ke tali te pehe te ke tali. He? Ko ngahi nau ko tala noa pehe, it's just for an example ka ko ku uhinga. Ko ngahi nau eni, mo ngahi tō o ngā mo ui, mo tō o ngā whakataki eni. Ai tangata ko eni. He will be admired for a long, long time. Te tau osi tau tōru, e alha ke tau ngai whānau. Moi whangamoko puna moi hāfua. I'm sure they will still talk about him. He? Koe whaahinga lekasi ia o hataki to tonu o kune hanga tuku mai ki hano kau mui mui. Koe uhinga pe. He? Oku speak volume ma upe. Pe ko e te tō o ngā mo ui ma upe. It speaks more volume mehe mea koko o te tangutu ko puhi. And that goes for any taki. Pe ko e taki o e, pe ko e timi ususu, pe ko e wawau politics, kingdom politics mo hāfua. O tatau pe o hangi o au kon ke taki global movement ni. Ai ni ko o kumawhetakai kon he kātuni. It's so easy ke te tangutu o lea aki ha mea. Ka koe ni, ko e te action, ko e mea maupe ia o kutu uko he atamai o hakau mui mui. Tatau pepe ngau mui mui mai, patoa, tae patoa. Ko e ngahi ngā ue ko e whakataki, o koe ko e mea ko te lea ki ka ko e tō o ngā mo ui, ko e mea ia ko e last, ko he memory o e kakai. Ai ni pena au tok tala noa ko ki ai whekau aki mo tangata eiki. Ko malo lo atu ia. Ka koe kei ala mapaki e wha pe toki alaha. I think koe fo ilea whakatonga pe koe ke uloto ke uhanga o veteki atu ia na whaiwhai ko tala noa loi. I think kono uhinga ia. Pe koe tala noa koe ke whakataki o ku hau ai repe e tau tala noa ki e ngahi taki koe ni o e taimini. O e tau teke koe ne patoa. Oku kai ke pehe, we're tooting our own horn. Ke mau nofo pe mau, nofo mato awhai. Ho mau ngai taki. But we are not short of proud. I he taimi kotoa pe o mau o mai. Ke mau tala noai. O tatau pe ai mau Palestini, New Zealand, Patoa New Zealand Movement, Reverend Heina Vekai Fa, Kai Pehe, Ke Palestini Koe International, a Michelle Halapio Pome. I cannot talk about them enough. Okay, you love us stretch enough. How wonderful it is. Kau mai ki hawhaahinga kulupu, ma hawhaahinga mea peheni whakatoko lahi, o ku taki ai hakakai lelei. He? Tau sio lewa ki tonga, ki he mau whakaongo ngofo, mau whakaongo ki he poate pule. Ai ko uksea Misi Sika, Sekretaria Siaosi, tau hipa anga losaline, pia Mosaya Piukala. Eko eni. Tau sio atu ki he tau poate pule, pe tau wako me alahi mea. Misi Sika, tangata ngā ue, whaka utumauku, fakamātoato. I think ka paunea a ngahi mea na te whanongo whekau aki mo e taki koen ko misi. Koe ne pehepe ngā ue. Koe tangata e koe ni, oku mua I he whai a ngahi ngā ue kehe maai patoa, he?
I he nau kei poleanga on even now. He? Nea ko iai, ko e te whetu utaki koe mo ia o te ilo i pe ai mo ua koe na amisi. Whai whatongia ki he puleanga, whai whatongia ki hono whamiri, oku whai whatongia i he funga waka siasi koni koko oku kau ki ai, oku whai whatongia ki hono ngahi kau ngā mea mahe ni moe whamiri moe. You name it, koe whahinga tangata ia oku ne taki koe, ai poate koe, ai patoa. Pe aku mau. Pe se te au e mau poupou koe ka misi. Kai pea tatau pe ke he toinga koe e toko walo. Tohiva a ka misi. Pe se te au e mau hakani. E mau poupou koe ki ai. Koe mea pia mau ilo koe ki he in comparison. You cannot compare ke pehe ke compare misi ki Akilisi. Ko Akilisi misi. He? Ka koe mea pek mau ilo ko whika ako mo Akilisi. Nane whika mua. Koe mea tau tuia o ku whakaita niti ai visone. He koe uhi koe ne Tu'i Uata. Wainga hei me, there's always this thing about Akilisi where oku ene lava ko sio loloa ki he ngahi mea toki a umai e ke he taimini. He? Ko fuoloa pe ene sio mai ana mei mua. Ne os tala mai pe e ia ngai taimi koe. Sio mai pe ke ngā unu ai ha, ne os ilo e a uki ai. That is something we will always miss about ai tangata e ki i he ene. Ko tātala noa koe ni, ko uhinga ak tātala noa pe he ko he whiawhini. Uhinga ak tātala noa ko, it's coming up this Saturday, ko aho tahaua, ko aho ia na e, na hiki atu e tangata e ki me e mamani koe ni ki tānek nanga. Pea hange koko oku loto pe ke tau tala noa pe ai koe uhinga. It's coming up to his anniversary oku hai ai hakani. Oku iai ai loto ke tau whaihanga i tala noa manatu merie ke toko taha koe ni. Nā iai e mau whukotu utu ai patoa Nusila kai pehe ke he PTOA INTERNATIONAL. Ke whai ai mauanga lotu ko e ki memoriolo ki hono tautaha. O whai e tonga naki koe ni. And unfortunately ko e uhinga ko e lockdown i anu usila ni. He ikai ke lava, he kono uhinga na estonu pe ke tuku atu e ngahi invitations he na e ai e kau ke speaker toko lahi na e kau hena na le son tupou na e moe kakai toko lahi o au ki he loea ko na Akilisi. We managed to get a whole lot of people na nau whaanga aue mai tangata e kiki mua ke nau mai ke speaker i he ki i polokalama koe ne mau fotu utu koe lotu pe. Kana e mau loto pe ke hoko atu me manatu merie, pe atuku ke he kakai koe ni na e folo atau e nau ngā ue mai tangata e ki, ke nā mawhai ai manatu merie. Na e toku mahino mai pe ai tutu uni koan ke levolo wa koe social gathering he kai ke toi toko lahi hake i he toko hongo fulu. Ko iai oku mau kai ke mau kanseli, ka mau toloi atu pe ai whakotuutu kotoa koe ni ke toki announce atu i ha kapau e vave hano tuku hifo o e lockdown ni ke tau whoke no molo mo toko lahi ange e whaia. In honor of his memory, oku iai ai Zoom e mau polokalama o whakalele he international law mo e patoa Nusila online e tuku atu ia maha i he kele a voice. Ka pau oku ke fie kau mai ki heni, tulo. You are more than welcome.
Pea ke ka taki o inbox mai ki hataha pe ia mautolo kau admins o e patoa nusila pe koe patoa international ke tali tuku atu ai details koe o Zoom meeting i koe ni ka pau o ku ke fie kau mai ki ai e whai he fiafi fo apongi pongi. E hiki a auhu pe a toki tukuange mai ia on the 12th i he anniversary o tangata eiki. Ko ia koe me e ko o ko tala noa ki ai, ko ki polo kalama na mau fuotutu, na talo e mau fuotutu mai mei sune, ke mau whai ai polo kalama mana tu melie ko eni, mo e whai ha mau anga lotu, ko uhinga ke mark ai first anniversary o Akilisi. Unfortunately, pe ko uhinga ko e tau mo ua halo ko e ni i he lockdown ni, pea o kupule ai lao, i he whanua te mokalati ko New Zealand, ko iai o mau mui pe mo mau talango fua, ki he tutu uni ko ai lao. Oku hakani, oku hoko atoi pe e tau tala noa koe ni ke he taki, mo ka taki pe I get distracted every now and again. Like I said, i he eku whaalaiwi, ke mo ka taki pe he, si taimi koe ke pe he o ko hanga o teu i ha tala noa. Koe ku hau pe tangutu koe, it's time to go live. Ngai mea pe o ko manatu i ke tau tala noa ki ai. It's pretty much na tonu ke e ui eku laiwi a koe ko hanga haki block or something, go online blocking. He koe uhinga ko hau pe tangutu whatever comes to mind. Pea mo ka taki pe whakatuloa na mo pe he o whakatamulu. But I think I keep it interesting like that. Okay, kaukanofa o te iha mea. By the time o ko haa tangoto si at ka mo tolu ko ngalo ia. Ko ngala mea nei te iwi. So I just talk to about whatever it is that come to mind. He ko haa ko no tangoto si o atu. Mai mea ko manatu. I pe ko manatu I hake, it's going to be Akilisi's anniversary soon. Pea na te eke whoke mahanga e matolo announce e maupolo kalama na e whakotu koe ki ai. Ko iai o ko pehe ke ki tala noa pe ai mo tau tala noa ke he anga o e taki. Pea koe mo lahi o ko siha ke pe mo lau e mea. E tau lau koe o pehe o ko fuulahi a hanga he ni ihi ia o use. Atala noa ko ni koe whikau aku mai tangata e ki. They make him out like he was nai hauhaua. O ku tau tu'u tatau pe. Ko e ngeau a Akilisi whakapolitikale. That's what we have in common. Ko me e ko o tau tatau ai. O tau o mai kotoa. You katoa homo kau si o mai, mo au. Ka pau oku ikai ke mo whakafofonga wharea lea. Me he taha kotoa pepe na ke patoa he tau e tolu noa koin ko o si, pe koe tau pe tolu ko o si, pe koe mahina tolu, pe koe aha tolu ko o si. Oku tau tuu tatau kotoa pe I he fo I lakanga, pe koe mea oku ilo I ak tau tolu, koe supporter. Koe kau moi. He? Oku ikai ke te ataha ia, he koe mea oku tau lahi e tau wālau. Koe tau loto ken ke tau aski mu ape a tau whai e ha ikai. Tau whakatata ma upe me he tohi matolu. Nē kei ke hau hataki ia, koe unga ke whai tutu uni mo pule. Koe taha ko utaki o lead by example. Ka pau ne alo si su tapu mo ia koe whakamo ui o fufulu e vae e ne kau ako. Pea ko te hai. Pea ko te hai a hataki ko te ai e ki te maalunga ia o tau pay tribute and respect. He, na tau tupu hake tatul in a kingdom. He, ko hai ia I tonga tene ta e whakaapa-apai. Minus the odd ones he klopolo. Ka ko hai ia na I tupu I tonga o ikai kene hanga whakaapa-apai. He, ai tu'i o tonga. Mono whale. Ko Akilisi Pohiva, he was just like you and me. Ka koe legacy ko kona ne tuku mai,
ongo ia oku tau loto ke tau molo mui vai in some way, shape or form. Ke tau whai haki ngau aunga, ne? Ko hinga ka tau at ki tonga ka hangai me aku hoko. Ko tuunga ko I te nau iai, me nau fia ko nau iai. It's such a good feeling ke te pehe na te kau he contribute ki hono langa hake, na te kau he contribute ki ha whainga mea, I hatoki I whonua. Because you never know. Neongo e tau nofo muli. He? Tau whakakau mau pena ne tataki mai, pea hau, o si malolo, pea hau katoe na misi o ne tataki mai, tau kei whakapa pe, pea tau kei pehe pe koe taki lele a misi. Neongo, hono fakapaki hono tā palasia atu e tilila mo e klopolo. Neanga whewhe anga e tau whakakaukau ke tau pehe koe mate aki ia patoa. Panau te whaena te ulunganga ko ia. I'm sorry. He? Ka ia mea ia pehe. O ka ia patoa e pehe. Koena, ko whetongi tu o taha fiha ke pe e nau title ko e nau PSC. To e patoa Global Democratic Movement Tonga. Mahalo kusai ke ui pe ko Global Movement. Forget about homo use e moto e patoa. And if you support the Global, I'm sorry, beka koe ke tui au ia mo patoa. Koe sino e poate pule, koe patoa ia. Anyone that doesn't support that, I'm sorry. Mo ela mo he patutu. Mo stike pe mo he patutu. Mo ela pe mo tolo fai ho mo whangaki I whakotu ki ho mo kau kantiteiti. Ka neongo ai e pe Siaosi e kakai ko uhinga oku malele lo whake kakai hange ko talanoa ko ne whai ko ane po. Oku nau nei mai e nau ki kau whakafofonga mo e mea ko kakai ne te nau mena tōtu whianga ngai. Pea mea hataimi ko whai e save a mo whai e process koni ko ai poate pule ia ke kau kantiteiti o nau le sitat ke nau whiri ma e patoa. Te nau tu opposite nau tolu mo kau kantiteiti kone alila. Pea ko lele mai kau mui ke nau peti. E lava e nau kantiteiti a nau tolu. Hoi, na mo hau. Pea mo alo popila in the name of patoa. Ko mo alo popila ko na tirila katoa mo klopolo. Na mo use fo hingoa patoa. Pea mo use ai ofa ko e kakai ko ihe patoa ia Akilisi mo patoa ke mo mau kakai ai. Pea ose ange pe ko ia, ko mo hori mo toke mo tā malaki e mo tolu e visone mo poate patoa. O ne whakafofonga I mai a Akilisi Pohiva. Ka mo lere mo toi o lunga. Pea koe ahoni. Ko ne whakaikuik pe tau talanoa te tau whakaikuik pe ke pango. Koe ahoni. Ka pau na mo I he pesi klopolo o ka whewhahinga nau pehe. They're in both pages. Whafo ofa pe ia. Tai mini ko whakaukau pe kei saha mo ata mai he nofo he pesko ia. Nau tuku I mai ai kai ke ila pe te specify ofa loto, kuini ofa loto I he whahinga kalasi fe. Ko e ku whiwa he tari wau peke taimi teke o se meiri me ko e kakai ko ki he ne palaku na e whai. Na te pehe palaku a tilila. Ka kou mali e ia.
Number one, ek malie ia. He? O ke nau sola na doria ki he ngutu I heli koe o whaloto. And yet, o tupea o whaloto ke hao. He? Ke hao o bla bla mai nau malie ia pehe ai whakataha mo nau whangatunga ane. Mo kakai tangata nau malie ia I kua hanau whangatu o whaafine. He? Lele o whaloto. Oi awe. Ange e tau lea ki he taki. Hi e tau lea koe ni ki he kaukalo noa ia kon hange kon ko ofa. Mole e tau lelei. He e tau sio ki ai. Mole e tau lelei he tau sio ki ai. Kape mai au. Kape e ku whae, kape hoku te hina, mo hoku ta o kete. Hoi awe, koe ni ofa. Oku ikai ke kau koe he kakai koe oku. Mole ai hoku ea na utalatu ki a koe ki mua. Ko ho kape pena oku whae ki ho whamiri. Ko whamiri e nau pāhia he kore whamore more mai he eku inbox. Mo e nā mai. Ko kape pena whai ko o kaunga api nau share hake heni he pēsi koe ni. Ai laivi atu ai taahine pe ho kaunga api ka ko ka inga. Mo mata whare taha pe. He? Pe aku I kaia hataha ia he whei tu'u. He? E fie mole hano taimi ke lea atu ka koe. Mahalo nei kai ke wholo ho fo I akau he ahoni. I longa pe. Ata e wholo ho fo I akau. Ko ke hau o tōko mai ho o tō o ngā kotoa. Ko ke si hau o tōku mai ho o mea whai. Ke mau sio atu ki ai. Ko tā atu mana e tāi kakai pe a tā mai whine e ki o eke mai pe ko e haa. Mana tuke ki sa ia e mau whae, e mau whine e ki he ko hao patoa. Ko e uhinga ko hoko ko ne angahi. Tau lau whakanoto whale. Beta mai whae. Whakamanata pe ki a ofa. He? Ko e ofe whine ia o mele. Pea mo ahio. Pea ke te whakamanato at ka ofa ko koe, ko hoku ofe whine koe, pea koe ofe whine koe ho tamai. That's all my mum needed to say. Pea koe nea ule vaia, ai tāri koe ki a ofa loto. Ne te eki pe ke iai ha tatau me hono whanau I koe ofa o a umai ke taimini. Pea ko oho vale he sio hake, ke ono whai tā I mai kohe koe ke o lawa sio ke o video, ma koe ke fie mau ke o ilo ho o mea o lau mai he beve. He, ko ke fo I kou ahe. Pea ke take it easy, hono ngau e ake ko are si o founga ma si fakahoko ko nong mei puna mai ka alawa ki tua hoko ahe. Pea ke alo whai hao ngā ue oku aonga, ke hao aonga ki hataha. Oku I kai kolongu tupe aonga ke hao o puhi vewe mai. Ko e mea nia e kakaina na o ako. He, na kai whakeo ila pena e wa ofa ki he high schoolu, pena e ngata pea I he lautohi. Pea hoka te pea mahalo ke lautohi whasapate. Pea kui kai lewa ke tau, hanga e tau tolo whakatatau. Ai tō o ngā koe, ai kakai tō o ngā elieni pehe. Koe o mai moi fu mea pehe ke politikale, koe le valo pe ko lila penu lele halo koe paspasi moi mea. Pea ospeka pa pore fuhu mai na ne maua hawhi, tu koe talamai ne kakai, ne talamai na ne maua inu sila nio si have ki au. Ka kune hanga e au make hai foi pore fuhu o kalafuru mana tu koe ngutu o heli. Awe, ofa. Ofa! He ikai te ulau ata he mea uke lau he koe vewe ia. Pe he ikai te uhanga e atu hui fo e tamai mo ukwhae mo mau wha miri ke ure at ka koe moho vewe. Ka koe ni.
Ai pe au pehe e au ko ke toi ni ma wha koe mo ke va e tahaua. Ho ofo i tala no a fuhu. O ku mou puke mo klau polo i he pole fuhu. Koe mea bepu kia nei whai e lila koe pole fuhu. He? O te eke ke sio koe ko lau India koe na ko mou moke he koe mo tui tonga he whai ak ho mou whakapo uri. He ko te eki pe ke hataha me mipa kua mou lere. O sie here pelu mo e kulonge e si kapa mo hafua ho o mou lele mo ia. Koe mea ko kuia mo toko kau India. Ka koe tua fiha hono mei whana ki mo tole kakai ke alho mo utoki tu aho mo uto onga. Koe fu kuonga mama koe ni, he, mo o tanguto fielahi mai ofa, tuku au pito ia he koe mea naia o ko ai au ho foi pore fuhu mai. Pena kai ke hau au ia, mo ho foi beautiful ke tangutu atu ke taria te pore fuhu ai vare kua kokoe. Talo e kutupo hake ho tau turi ki mo whanongo koe laupe ai ka taha ko to ape ke hae mo mau api ka ko whanongo hai alu atu he painga mo kaureka e kaunga api mo mea. Hono ave koe ke absotia koe na i he vetu mahina na ke tatau pe mo fu kalospani. Na ave fukotu koe ahanga kalospani ka hea whanapolo ai kalosotia. Pea koe aike ke hao lea mai. Koe mea pe nau ilo koe kia koe o whanamu nofo o fe ki pēteri ki he vau kua wā. Tō taka toa pei pēa ha te iho pea mo toko bololong nau ilo wea pēteri isnari ki iako. Pea mo ki apina e hanga atu ki he vau kua wā. That's all I know. Moho mo wha atu uanga whakamo uaho mau api. Ia we. Tuku e lau fuhu. Tuku e lau fuhu ia moho o whori ako ka tiri la. He koe mea ak mori la te ke whaana whoko o honoa. Nei kai ke urea ka koe hala ke urea ko ho whamiri. He? Ko isiu a aku ko isiu mo lila. Lele mai ka ke tatak pahau ke pehe e koe I will give you the ko kai ke utokanga ta ko lau no pe ko lau pe ka pau te ke pehe te ke lai pe lau mai whakapiko i he koe rubbish pe ia okay si atu pe kakai o ilo ia tu pe me ho mo ala e o ko mui ulu ai tu unga ko ga ho utom ho tu unga whakaako ho tu unga whakalau marie mo tu unga whakamo ui kai ke mori ho ia ko he ai ke uhanga o fakamatala'i tu ko e mo whakaofa whakaofa ho whangatunga ane whangatoko ua nau si tohi matala mai whakamore more i pe mua kai ke mau ilo pe ko ha mea pehe ai o ko ilo i we sia mahana ke kau koe ofa hono whaahiki ko e sere masi isi ko ave ko ke puta vao mahana e hiki mo he i ko koe atunga fo ho mo he tu utakai holo pehe vea whakahela e kulea ake kalas pehe nao mai ke politiki mo e politiki uri i kulo mo he uri ke tau more taimi ki tau tolua. Pea lele at morila. Tuku ho'ohori ke tatau morila he ku te eki ke ilo iau kau kasio ka koe ofa tuku ho'ohori ma ke pehe te ke lama iau. Kapa nau ila feitu ke o ke no fai folo e kulea ata tuku ho'o ai koe ke toke lama iau he sopingi. He te whekau e kakai ke na honga lai vii ka ai e tafuhu o pau. Mahana mua mai a rila. O te ke sio ko hanga tuki i ko tangutu ho mata ke lai keke. Te ke sio ko e ai. Ko o mea pe ko ke ilo i ko lere mo here pelu mo here mo mea ko hako whairi fia. Hako whairi fia. Tatari hena kau ki tāka mapapuloka ke maha o foi akau ke whakafolo. He ke hange ko ia hataha ko koe na tuku he keija tuku i mai pe e rila mo mea. Iwi. Ko tuku i maho mo levo lo ke mau siot ko mo ngata anga. Tuku i mai pe kakai ko o mo levo tatau rila. Ka pe mai pe ko o wha ko o mo mea pe ia o kwhai. Maha pa mong pehe mo toko no ai mai he i kai ke lava he kape a o whaloto pe ko hato e kape ha ataha klaupolo o ta ofi e kulai vi. Mo e mau mea o whai he international o pe mo e patoa nusila he i kai.
None of your little kape moho o mo whakakinti koe ware kau ware kukua te mo mata ofi e mau mea au whai. Mo e mau poupou, pe te mau holo muia hano tala atu ho o mau kai e paanga e kakai. He? Koe mea whaka o mau oho pehe ai he maho mau sirini. Koe maho mau sirini he tānak paanga. Koe mea mau oho pehe ai ke mau hanga protect. Mea ko mau mea o mau sirini. Wii! Malo me o mai ke patoa ke mo mai o whai e ngai tō ngā palaku koe na. Palaku mo on pe kulau. Ai ai palaku ho mo mata, palaku ho mo sino, palaku ho mo lea, palaku ho mo anga. Anga palaku peo takta hoko peki ai. Tapa o pito ke mo mai ke international lo mo e mau kau me mi pa koen mo e mau kau sio laivi mo e mau kau kakai o mau tala noa mahino. Ke mo mai ke mo ai ke mau palaku he te mo fiu mo tol he wheinga. Pea tuku au pito e pore fuhu ia ofa. Ko talatu en ofa loto tuku ho o fie lahi na ato taaki maha tama uri o mapu aki e. Paka hoki ngutu whaarea mai ko kape ke me o ware pe ko taaki ho ere lo mopi ake whariki. Tap au pito ia ke ai ke pehe o ke fia a mai. He ko eku malo mo eku kau ki he patoa. Malo mo kau ke patoa ke oat ke hanga apa tu atuku. Ko me ako nak mo hori mai te ke mo to ilo na ke pehe ko e pe o ke pehe o ke reala. He ikai ke lava ho o kape pe am ho o taaki malaloi. Ke whakamere i mai e ku whae o ku ikai ke tua o se mamane ne takai ai. He mau ngeau e. Ko mate he ofa e mataha o ngu mantua. Ko mantu pe ke isi i na whaang ko mau api. Pe he kai ke I won't speak ill of the dead. He nai ako naki i au he whae. Ko e mea kona o ke hau kōrea aki ko whae na ke tupu aki. Ko e mea kona o kou talatala noa atu ai, mo e usia kona o kou wau kia he aho ni ko whae ia nau tupu ai. Ai ke mahi no e mea ko ia. Pe e tuku ai e tau laivi, he ko kamata ke uhe atu ko more hau taimi he tala noa ke kakai palaku pehe. Ka kou ofat ke mō tolu, pe a tau toki hoko at apongpongi. He kulahi alpeta me taimi, mo lahi ai kau pore fuhu. Sad. Koe ngata anga pe. Ofa atu good night and take care of yourselves. Night.